Tirpra hasteni Laibuma rok tiruk ke kumai tongmani phiaba TTADC hapang Khumulung Parko Tirpra Bugra rokni Mang Thong daktino fyok jakna thangai tongo o mangprino CEM Purnachandra Jomatia bini sakbai thangni social media ni phachingti share khlaikha omohai Bugra rokni Laibuma eba Tirpra hasteni Laibuma teibo Kwthang dongnai tei thinangni lukurok teibo sakni Laibuma no kaham ke sinai omohai sakni Bugra Tirpra hasteni Bugra rokni Mang Thong kaijokma bai Khumulung Parko o Mang Thong sabni tong hari saimanlayana puila sikang Maharaja Brindra Kishore Manik de Bormani yagulo Maharani Tulsiwatini abon yagulo Paithak Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani abon yagulo Maharani Kanchan Prabha Devini abon yagulo Maharaja Kalyan Manikni the legendary musician Sachin Dev Burman jotoi royal family eba Maharaja ni Nukung ni total 6ta Mang Thong fyokjaknani thangai tongo Khumulung Parko a 6ta Mang Thong no daktino fyokjakna hinai koktman bisingti saimangkha